Assalamualaikum. Sadang manga Ndeh tu? Ah, Ndeh balanjo cucu. Iyo, Ndeh, lanjuik, Ndeh. Baby sister. Oh, baby sister. Bawang pakai baby sister lah, ya. Itunyo. Masya Allah. Rumahnya ada baby sister. Jadi, dunsanak ado baby sister bawang ka sanak, ya. Ah, sanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak sanak yo, di channel YouTube Potret Dusun. Jadi kini ko sanak, Mimin sadang di Kubang Balau sanak yo, jorong Panarian, Nagari Talang, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, semoga di hari nan cerah ko sanak yo, kito semuanyo dalam keadaan sehat-sehat walafiat sanak. Sudah tu, cek lai sanak yo, seperti apo pemandangan dan pesona di kampuang iko sanak. Mari ikuti Mimin sampai selesai sanak yo. Oke sanak, lanjut, lanjut, lanjut sanak. Oke sanak, mari kito mulai perjalanan kito di kampuang nan rancak ko, sanak, ya. Kito masuak ka dalam ko, sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan aman terkendali, sanak, ya. Saketek mandaki, sanak. Ko ado musola di awal parjalanan kito. Kito lanjuik ka ateh sanak. Ui, sadang manghijau rupo sanak di kampuang iko padi, ha. Oi, Nak. Assalamualaikum. Sadang manga Nak tu, Nak? Santai se. Ui, lai takana maso ketek dulu sanak. Tu, ha. Ui, masya Allah, rancak lai sanak. Modelnyo apo siko sanak, yo? Kompak siko urang ka sawah sanak, yo. Kan tu ado yang manguniang lah di ujuang sinan sanak, ah. Tu, tapi sayangnyo Gunuang Talang dak nampak lah sanak. Tu lanjuik ka muko sanak. Panasaran bana Mimin. Woi, masya Allah, rancak lai sanak. Ha, kito beko sampai ka ujuang sinan sanak, yo. Oh deh. Dak taragak baliak kampuang sanak. Oi, tu sanak ado urang apo sanak? Ma tu, tu. Di tangah sawah sadang manukuang anak sanak, eh. Baiklah sanak, kito lanjuik ciek lai parjalanan kito di siang hari nan sangaik berbahagia ko sanak yo. Kini kito cubo ka ujuang sinan sanak yo, di kampuang nan rancak ko. Oh iyo sanak, kapado dunsanak kito nan sadang manonton di channel YouTube Potek Dusun ko sanak, alah ko batalepon mandeh di kampuang ko sanak? Mandeh nan tingga di kampuang ko sanak, alah ko batalepon atau alun yo sanak yo? Jadi, kalau alun batalepon lah sanak, silakan ditalepon mandeh kanduang tu lah yo sanak yo. Jadi, jan dibuek mandeh kanduang di kampuang sanak diseso baliau jo rindu sanak yo. Karano rindu tu samo-samo kito tahu sanak, berat yo sanak yo, rindu tu sanak yo. Ha, makonyo sanak yo, sudah kito, maksud Mimin, manonton di channel YouTube Potek Dusun ko sanak, silakanlah ditelepon mandeh kanduang kito lai sanak yo. Oke sanak, kito lanjuik sanak yo, ka ateh tu. Ha, kalau di sabalah kanan kito sanak, sawah alah dipanen sanak yo. Ko mungkin siap panen sekitar seminggu ni yang lalu sanak yo. Tu di tapi-tapi sawah tu sanak, banyak batang karambia sanak yo. Kerambil atau karambia sanak? Jadi kalau sabalah kiri kito sanak, padi ko masih manghijau sanak yo, masih manghijau. Posisi rumah tu sanak, seperti nan kito caliak basamo, sawah di muko rumah sanak yo. Jadi, yang punyo rumah ko sanak, pas jago lalok, langsuang nampak sawah sanak yo. Masya Allah. Yo lamak makan kalau mode ko sanak. Tu lanjuik sanak ah. Mimin ko lamak bana uta sanak. Tu lanjuik lah ka muko. Jadi sanak, kalau kito caliak-caliak sanak yo, kito alun menemukan warga sanak yo. Kalau tafsiran Mimin, kalau pagi-pagi hari mode ko, kiro-kiro jam 9 sanak yo, jam 9 Mimin kamari yo. Jam 9 pagi. Mungkin warga di kampuang ko sadang di sawah sanak yo. Tu laweh sawah sinan sanak. Modenyo jalan ko baru mode sanak yo. Tu sampai ka ujuang sinan jalan tu sanak yo. Oke sanak, seperti nan kito caliak sanak, di muko kito ado beberapa orang petani sanak yo. Mungkin petani tu sadang mancor. Labiah tapek sanak, kito langsuang se ka situ. Kito ajak mangecek-ngecek petani ko sanak yo, sadang mangapo kiro-kiro yo. Dah. Oh, yo rancak di kampuang ko sanak yo. Ayolah sanak, langsuang se awak ajak motota petani tu sanak. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Weh, ko sadang manga Uni, Uni kiro-kiro namo ko? Aku mancor ni ah. Mancor. Mancor. Baa kok bacor lah tu ni, bawang ni? Supayo a tu? Supayo nak gadang buah. Supayo nak gadang buahnyo. Nak gadang kalu dalam. Itu. Iyo, iyo. Ko jam bara masuak mulai karajo tadi tu ni? Jam 7 lah. Jam 7? Iyo. Ni samo lobak nga batalu. Oh, be, tu jam 7 ko lah mangopi tolun ko ni? Iyo, di mangopi lah dah. Di mangopi lah ni ko karajo-karajo se ah. Sabanta lai. Sabanta lai. Jadi, bawang ko kalau dari anak bawang panen bara bulan kiro-kiro tu ni? Ado nan tahu ni? Tahu dah, tanya, tanya. 70 hari ya. 70 hari. 70 hari lamo yo ni. Iyo, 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 iyo. Semangat taruih ni ya. Semangat, semangat. Agiah taruih. Uni yang ma yang punyo bawang ni? Urang punyo bawang tu, ya. Rumah tu lah pai. Oh, gitu. Yo, yo, yo. Awak tingga siko. Ha. Baby sister. Oh, baby sister. Bawang pakai baby sister lah ya. Ah, itunyo. Masya Allah. Rumahnya ada baby sister. Jadi di sana ada baby sister bawang ka sanak ya. Baby sister ada baranak-ranaknya dah. Yo, yo, yo. Ah, makasih banyak wakatu ni ya. Iyo, samo-samo. Ah, kito cubo turun ka bawah tu sanak ya. Model apo pesona di bawah tu. Oh, Mimin sangaik panasaran sanak ya. Kito langsuang sajo turun ka bawah sanak ya. Ui. Manurun sanak. Kito lewat harus hati-hati sanak ya. Manurun. Ya, assalamualaikum. Sadang mangan deh tu. Ah, dia balanjo cucu. Iyo, ndeh, lanjuik ndeh. Pak, dari Pak. Mandaki, Pak. Tu, ado ayam di muko rumah sanak. Ini model ko lah sanak ah. Kalau di dusun. Manurun lah jalan saketek an dah. Iyo, manurun. Yo. Payah manurun. Iyo. Oh, rancak pamandangan siko sanak. Pak, no, Pak. Ado pasan untuk sanak awak yang di rantau dak, Pak? Ah, semoga sehat-sehat selalu lah. Ah, sudah tu apo tambahan lai, Pak? Ah, rezeki murah, umur panjang. Amin. Jan lupo di kampuang nyo dak, Pak? Di kampuang jan sampai lupo sanak di kampuang, wah. Iyo, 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 iyo. Ah, makasih, Pak, ya. Ah, samo-samo. Lanjuik, Pak. Ayo. Dah. Oi, manurun. Manurun siko dah. Tu dari ma dah, dah? Dari kawan. Iyo. Ko YouTube Potek Dusun dah. Dusun, ah. YouTube Potek Dusun. Yo, izin nak caliak-caliak kampuang dah, dah, ya. Lanjut. Dah, awak taruih ka awak dah. Lanjut. Yo, rancak pamandangan siko dah. Iyo. Oi.